Jande diungget-ungget jande, jande nggak laku. Ngapain, Bang? Asik bener, Bang. Apa sih lo gangguin gue bae? Ah, elah, gue lagi siram tanaman nih. Bang, Yang mana jande? Sore ini ada itu, Bang, ada challenge, Bang. Challenge, Bang. Challenge, challenge, challenge. Challenge. Yoi. Challenge apa nih? Bikin tutorial mancing, Bang. Tutorial mancing. Yoi. Sekarang. Besok. Buset deh. Nyah. Gue lagi nyiram tanaman tanggung nih. Yaudah, terusin dah. Terusin. Ya, Terusin apa tinggal? Terusin. Bang, kalau bisa yang enak, Bang, lagi, Bang. Udah deh. Kita lanjut ke tutorial mancing aja. Oke. Gimana? Jadi kagak nih? Wah, jadi, Bang. Jadi. Jadi dong. Oke, kalau jadi kita ambil jorannya sekarang. Oke, Bang. Nah. Nah, Buset dah. Panjang banget, Bang. Ini cocok kayaknya. Buset. Ini mah buat nyingget apa, Bang? Ini mah bukan paus juga. Ayo. Ada janji, lama nggak laku laku. Saban hari dia ngajak meluk. Assalamualaikum. Abang copet ada apa? Eh, Bang Medi, Ya, kita mancing yuk. Nyok. Kita bikin teritorial mancing. Oh, cerita mancing, boleh dah. Mana pancingnya? Ini dia. Oh, Ada. panjang bener mancing. Iya, paus makan ini. Oh gitu. Nah, Hari gini masih kayak begituan. lah, harpunya habisnya. Ada ini doang. Depan punya saja dah. Abang ada? Ya. Nah, yang ini. Wah, iya Ya, bener. agak bagusan dikit lah. Nah, tuker ini. Ini tuker itu taruh aja dah. Itu buat galak. Nih, cakupannya. Buset, Nah. ini beneran ini mah. Ya benar itu mah. Waduh. Joran itu, joran. Langsung ini kita. Langsung yuk. Oke. Oke, di mana? Di mana maunya? Terserah abang lah. Nah, mana ya? Di Ciberem deh ya? Woi, mantap bener, Bang. Oke, siap. Ciberem. Bang, Bang, Berangkat deh. beneran ada sunset, sunset. Oh, sunset. Siap. Di sore hari. Oke, nyok ah mancing. Berangkat. Berangkat. Oke. Nah, Mas, jadi tidak kita maju ini. Jadi lah. Mudah-mudahan dapat, Mas, ya. Insyaallah, dapat lah. Kalau nggak dapat kita pindah aja. Kita jalan ya. Jalan aja. Pasti kan dapat. Mau diambil? Eh, taruh. Ah, coba baca. Macet, Mas, ya? Nggak macet lah. Aduh. Nggak macet apaan, orang kayak udah kayak rayap begitu. Sabar aja dah. Aduh, aduh. Apa ini? Ya. Masih jauh nggak nih? Bentar lagi. Bentar lagi. Bentar lagi. Bentar lagi nyampe. Bentar lagi nyampe ya? Ya. Aduh, ini. Udah capek apa? Pantat kita udah kempes rasanya. Oh, Buset dah. sabar lah. Aduh. Mana jalanan macet lagi tuh. Udah kayak rayap kita dah. Wah, nyampe juga kita, Mas. Alhamdulillah udah nyampe. Wah, Budi. ini luas amat ya. Mana nih, Mak? Bang, Mas, ya jadi Terserah dah di mana aja. ini kira-kira ikan apa aja ya, Bang? Bang Wedi? Kalau nggak nila lele. Kalau nggak nila lele? Iya. Wow. Tutorial memancing. Pertama-tama, gua pasang jorannya. Entah kanu, gua pasang umpannya. Put lagi lu. Entah kanu, gua tebar. Hop. Gua As, Bang. tebar jorannya. Ada bang nyemplung bang. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Lama aman sih ya. Udah hampir 3 menit ini. Keburu pengen berak gua dah. Aduh, aduh. Kalau belum telen-telen umpan gua. Ah, umpan gua dimakan juga nih. Wah. Tarik, tarik. Tarik, Bang. Tarik, Bang. Gini, gini. Strike. Strike bang. Wah. Ah, jadi juga gua nih. Buset dah, mau diapain ini ya? Pepes. Pepes. Pecak. Buset dah. Denok, denok. Akhirnya gua dapet juga. Wah, Bang Edi. Oh ya, Saya dapat tuh lihat. Wow, mantap bener itu ikan itu. Dah, mantep bener Oh, dah. gila kan bener kan? Oh. Gimana tuh? Oh, luar biasa. Buset deh. Pokoknya kali ini kita jadi mepes.